أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشافع يوم القيامة، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحامة. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan Al-Habib Zain Barakbah, yang sama-sama kita muliakan para asatidz, guru-guru agama, wabil khusus akhina fillah Ustaz Muhammad Fahmi, serta para tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin hadirat jamaah majelis haul Abah Guru Sekumpul yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita, alhamdulillah, telah diberi Allah nikmat yang besar. Di samping nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat menjadi bagian daripada umat Rasulullah, juga Allah menambah pada kita nikmat yang besar, yaitu al-mahabbah bil auliya salihin, kecintaan dengan orang-orang wali dan orang-orang saleh. Karena banyak di antara kita, mereka diberi Allah iman, mereka diberi Allah Islam, dan mereka juga bagian daripada umat Rasulullah. Tapi mereka mengingkari dengan keberadaan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka kada percaya dengan karamat wali. Mereka kada percaya dengan tawassul kepada wali-wali. Bahkan mereka mengingkari, menyalahkan, mengkafirkan orang-orang yang bertawassul dengan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita diberi Allah nikmat mahabbah bil auliya salihin, cinta dengan para wali dan orang-orang saleh. Kita berharap dengan kecintaan kita kepada wali-wali Allah, kita akan dikumpulkan bersama mereka nanti di padang mahsyar. Sehingga dengan sebab mereka, dengan bersama mereka, kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam manakibnya disebutkan bahwa Abah Guru Sekumpul, beliau itu termasuk kekasih Allah yang diberi Allah anugerah mahfuz, artinya dipelihara dari dosa dan maksiat. Nya ada beda, kalau para nabi maksum, kalau para wali mahfuz. Kalau maksum itu kada mau menggawi dosa, baik sengaja atau kada sengaja, baik lupa atau kada, baik dosa kecil atau dosa ganal, itu para nabi kada mau menggawi dosa itu. Dosa halus, dosa ganal, baik lupa atau ingat, sengaja atau kada, bubuhan nabi kada mau menggawi dosa karena mereka maksum. Kalau wali itu mahfuz, artinya dipelihara Tuhan. Kaya apa maksud dipelihara itu? Kadang-kadang wali ini mau haja menggawi dosa. Tapi ketika mereka sadar bahwa mereka menggawi dosa, mereka cepat tobat kepada Allah. Nah, orang nang tobat itu di hadis, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Orang yang tobat daripada dosa itu seperti orang nang kadada dosa. Seperti orang nang kada menggawi dosa. Nah, inilah kedudukan para wali Allah. Karena itu orang-orang nang tobat itu kekasih Allah. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Ta'ala itu cinta kepada orang-orang yang tobat. Jadi orang-orang tobat itu makamnya mahabbah, cinta kepada Allah. Allah cinta kepada mereka. Ini makamnya para wali. Jadi artinya orang wali itu mau haja menggawi dosa, tapi begitu mereka sadar, mereka cepat tobat kepada Allah. Jadi kada menggugurkan martabat kewalian mereka sebab dosa itu. Bahkan dalam kitab Risalah Qusyairiyah, Imam Junaid Baghdadi pernah ditanya, "Ayaznil wali, apakah bisa berzina seorang wali?" Imam Junaid Baghdadi seorang tokoh Sayyidut Taifah, pimpinan kaum sufi. Beliau ditanya, "Ayaznil wali, ayaznil wali, bisakah berzina orang wali?" Ujar Imam Junaid, "Wa kana amrullahi qadaran maqdura." Takdir Allah itu adalah sesuatu yang pasti terjadi. Artinya orang wali mau berzina. Orang wali mau menggawi macam-macam dosa. Tapi ketika mereka sadar, mereka cepat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Guru Sekumpul, sidin mulai lagi halus, sudah nampak tanda-tanda beliau itu orang nang dicintai Allah. Allah memelihara sidin dari berbuat nang kada baik. Disebutkan dalam manakib itu bahwa Guru Sekumpul itu beliau lagi halus, lagi anum, lagi artinya masih sekolah Darussalam, kakawanan sidin mambawai sidin tulak manuntun pilim di biskup. Bahari di Martapura ada biskup. Nah, karena desakan kakawanan, jadi guru ni hakun ai tulak ka biskup tadi, handak melihat pilim di biskup nitu. Nah, begitu guru sampai ke biskup, masuk ke dalam biskup, pilim ni handak diputar sudah, handak diputar, tiba-tiba pajah lampu. Lampu pajah di biskup nitu. Sehingga pemutaran pilim dibatalkan. Nah, kaya apa kemuliaan guru nih? Karena dimasuki oleh orang yang dikasihi Allah, dimasuki oleh orang yang dicintai Allah, sehingga pilim nang cagaran diputar ni kada kawa karena lampunya pajah. Karena di pilim itu kan banyak perkara-perkara nang disebut munkarat, seperti artisnya tabuka aurat kan. Walaupun sebagian ulama fikih mengatakan bahwa maitihi di TV atau di cermin kepada nang lawan jenis, kepada lawan jenis itu kada maksiat malihatnya nitu, tapi ridhanya dengan maksiat, di situ timbulnya dosa. Ada misalnya kita melihat di HP atau di TV kan, bebini nang bebuka aurat. Bahkan misalnya bebini nang betelanjang misalnya di HP atau di TV apa di cermin kiasnya nitu. Maka itu dari nazarah itu kada berdosa di situ. Karena kada langsung tuh asar haja, bekas saja. Antu kan itu TV haja, kaca kalo tuh, atau layar haja tuh. Tapi di mana timbulnya dosa? Ketika kita katuju. Ketika kita katuju, nah, maitihi behimat. Nah, di situ dosanya. Ar-ridha bil maksiyah maksiatun. Ridha dengan maksiat, maksiat. Kalau kita misalnya di HP, kira-kira tiba-tiba muncul gambar nang kada baik, kita kada berdosa asal kita langsung mamatii atau kita alih. Tapi nang berdosa nitu begitu kita melihat gambar nang kada baik di HP kita atau di TV, kita katuju, bahkan membuliki. Nah, maasai. Nah, ini nang berdosa. Ar-ridha bil maksiyati maksiatun. Nah, jadi ketika guru handak tagawi maksiat sudah sidin, talihati artinya napa, munkarat-munkarat nang ada di layar biskop nitu. Kan bila otomatis, bila manuntun, Nah, taitihi kan ketuju tuh. Di sinilah penjagaan Allah, pemeliharaan Allah lawan sidin. Lampu listriknya pajah. Gagal pemutaran film malam nitu. Bulik guru, bubar nih penonton nih, kada jadi menuntun biskop nitu. Isuk hari tadangar habar gedung biskop runtuh. Gedung biskop runtuh. Nah, ini karamat guru nih. Dan dengan runtuhnya gedung biskop itu, sampai ulun di Martapura sakulah 3 tahun situ, sampai wayah ini kada tadangar lagi ada pembangunan gedung biskop. Ada lagi di Martapura gedung biskop. Nah, jadi awalnya itu runtuhnya itu ketika apa? Imbah dimasuki oleh Guru Sekumpul. Allah memelihara sidin. Allah menjaga sidin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Abah Guru Sekumpul ini, beliau banyak diberi Allah anugerah, kelebihan di samping pemeliharaan tadi. Beliau juga diberi Allah anugerah umur 7 tahun beliau hafal Al-Quran. Umur 7 tahun sidin hafal Al-Quran. Umur 10 tahun beliau hafal tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain. Kalau Imam Syafi'i umur 7 tahun hafal Quran, umur 10 tahun hafal Muwatta, kitab paguruan sidin. Ada Guru Sekumpul umur 10 tahun hafal kitab tafsir Jalalain. Umur 12 tahun ketika sidin belajar tafsir lawan paguruan sidin, yaitu pas membaca ayat "Wa kanallahu sami'an basira", adalah Allah sami'an, maha mendengar, basira, maha melihat. Nah, ketika pembahasan ayat itu, Allah membukakan hijab lawan guru. Allah membukakan hijab sehingga nampaklah apa-apa yang terdinding dari alam semesta nang ini. Ketika ayat itu dibaca. Sehingga di sini ujian lagi bagi sidin. Ujian. Ini ujian nang berupa nang khawariq adat, nang menyalahi adat. Jadi guru itu melihat nang di balik dinding. Guru melihat nang di balik pakaian. Jadi bebinian-bebinian nang berpakaian itu di hadapan guru seperti betilanjang. Kalihatan guru, ganal halusnya kelihatan. Amun kita katuju maitihi ta. Nah, itu nang dicari, tapi urang kada memberi. Ada guru ni begitu diberi Tuhan nang kasyaf nang kaya itu. Ini kasyaf hissi ngarannya. Kasyaf hissi. Guru minta lawan Allah sakira dihilangakan. Karena sangat mengganggu ini. Sangat mengganggu untuk kenyamanan ibadah. Karena belum sampai lagi ke Tuhan. Nya dalam perjalanan urang menuju Tuhan itu macam-macam godaannya. Ada godaan nang kada dikatujui nafsu, dibenci urang, disambati urang, dimusuhi urang. Ada godaan nang disenangi nafsu, dicintai urang, dihormati urang, disenangi urang. Bahkan ujian itu semacam kasyaf tadi, itu bagian daripada ujian bagi orang yang menuju Tuhan. Guru Sekumpul diuji Tuhan itu. Kalau nang masalah dibenci urang, sidin talalui jua sudah. Sidin disambati urang sesat, sidin disambati urang maajarakan ajaran nang kada sesuai dengan sunnah Rasulullah. Bahkan daripada gencarnya fitnah urang lawan guru nih, sampai-sampai guru itu dikeluarkan daripada pondok pesantren Darussalam ketika sidin maajar. Sidin maajar sempat di Darussalam tu. Ketika diminta oleh Guru Anang Sya'rani maajar, sidin bepadah lawan abah sidin. Kayapa, Bah? Jadi jar nang abah, artinya kayapa ikam, Nak, sebelum maajar? Napa? Ikam makan haja kalo, umpat bapa kalo makan, inggih. Nah, jadi jar nang abah, bila ikam sudah maajar, artinya jangan makan di gajih ikam situ. Sehingga guru tu begitu sidin maajar, setiap ada tunjangan bulanan, itu sidin bejalan mendatangi murid-murid sidin. Nang mana murid sidin nang artinya nang kada bebaras, kada beiwak. Karena bahari itu mengaji kada semudah wayah ini. Mengaji itu berat. Bahkan ada tuan guru di Balangan ini, sidin bekisah waktu sidin mengaji ke Darussalam itu pakai sapida tunjak. Tulak ke Martapura tuh pakai sapida tunjak. Kadada duit untuk naik taksi. Basapida ke Martapura, maka jalannya caka jalannya nyaman wayah ini. Jalannya nang bebatu nitu nah, ke Martapura. Kan urang bahari cangkal himmah nini nah, cangkalnya mangaji, kuatnya himmah mangaji. Mun wayah ini maka basapida mutur, maka jalannya nyaman, yaitu himmahnya lamah. Handak parai tarus belajaran. Ni Guru Sekumpul ni nah, sidin memikirakan murid-murid sidin nih. Setiap begajih, setiap datang gajihan, bulan gajihan, sidin nah mencari murid-murid sidin nang kada bebaras, nang kada beiwak, sidin serahakan. Sidin serahakan itu. Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Diambil daripada orang-orang sugih kan. Gaji tadi orang-orang donatur pondok, lalu diserahkan kepada orang-orang fakir. Pondokan ini sangat fakir, sangat berhajat. Tapi meminta kada boleh. Tapi kita-kita nang baduit nang paham-paham lawan pondokan. Ini Guru Sekumpul kaya itu. An begitu cintanya sidin lawan para penuntut ilmu, begitu cintanya sidin lawan umat Rasulullah, yaitu urang-urang nang benci lawan sidin banyak, urang-urang nang memusuhi sidin banyak. Padahal sidin maajar tu kada begaji. Gaji sidin serahakan ke pondok. Yaitu fitnah begitu kuat lawan sidin, sampai-sampai sidin diampihi, diberhentikan daripada Pondok Pesantren Darussalam maajar tu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, itu ujian nang kada disenangi nafsu. Ujian nang disenangi nafsu apa? Begitu semacam karamat tadi. Guru dibukakan Allah kasyaf, melihat nang di balik dinding. Bahkan ketika sidin siahah, sidin ada melakukan apa, siahah masuk ke hutan-hutan. Perjalanan masuk hutan, keluar hutan, sidin itu ditamuakan Tuhan dengan rerumputan-rerumputan yang bersuara memberi salam kepada sidin dengan ucapan, "Assalamu alaika ya waliyallah." Salam atas pian, wahai wali Allah. Salam atas pian, wahai wali Allah. Mun kaya kita ni, jangankan rumput itu menyambat kita wali, urang haja menyambat wali, asa himung banar sudah. Kada urang lagi, saurang mangaku wali, maulah status al-wali, al-kutub. Kan? Tapi urang kada mengakui. Ini guru rumput bersuara, "Assalamu alaika ya wali Allah." Salam atas pian, wahai wali. Tapi itu samuan ujian aja. Itu dilalui sidin, belum sampai lagi ke Tuhan. Sebagaimana peristiwa Mi'raj, Nabi itu sebelum melihat Tuhan, sebelum berdapat lawan Tuhan, dan ini adalah mukjizat yang teragung yang Allah berikan kepada baginda Nabi, bahwa hanya Nabi yang bisa melihat zat Tuhan sekaligus mendengar akan kalam Tuhan. Kalau Nabi Musa, Nabi Musa kada kawa melihat Tuhan, cuma mendengar kalam Tuhan. Nabi Musa hanya mendengar kalam Tuhan, tapi kada kawa melihat Tuhan. Padahal Nabi Musa minta, "Rabbi arini anzur ilaik, Qala lan tarani walakin inzur ilal jabal. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Ujar Nabi Musa, wahai Tuhan, ulun handak melihat pian. Ujar Tuhan, innaka lan tarani, ikam kada kawa, jar Tuhan, melihat di aku. Tapi sebagai bukti, ayo. Lalu Tuhan bertajalli ke Gunung Tursina. Dalam tafsir dikatakan Allah maangkat hijab sekadar lubang jarum. Maka diangkatlah hijab sekadar lubang jarum. Allah bertajalli kepada Gunung Tursina, diangkat hijab sekadar lubang jarum, maka Gunung Tursina hancur berkeping-keping. Nabi Musa, wa kharra Musa sa'iqa, tersungkur Nabi Musa dalam keadaan pingsan. Ini Nabi Musa. Rasulullah dalam Mi'raj kan bulan Rajab nih. Dalam surah Al-Isra ayat 1, linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kami perjalankan kekasih kami Muhammad, linuriyahu min ayatina, agar kami perlihatkan kepada dia tanda-tanda kebesaran kami. Innahu, sesungguhnya dia. Dalam tafsir Marahul Labid dikatakan damir hu kembali kepada Nabi Muhammad. Innahu, sesungguhnya dia, dia Muhammad. Huwa, hanya dia, itu litakhsis. Damir itu fasal, itu litakhsis, mengkhususkan. Innahu huwa, sesungguhnya dia Muhammad. Huwa, hanya dia. As-sami', yang mendengar, li kalamina, bagi kalam kami, al-basir li dzatina, sekaligus bisa melihat bagi zat kami. Hanya Rasulullah. Ini penegasan Allah. Innahu huwas sami'ul basir. Nah, sebelum Rasulullah itu sampai ke martabat yang begitu agung, di mana sidin bisa melihat Allah, bisa mendengar kalam Allah, Nabi itu diuji Tuhan dahulu. Napa ujiannya? Macam-macam sidin di perjalanan itu. Belum lagi Mi'raj, puncaknya apa? Akhir Isra itu apa? Sebelum Mi'raj, Nabi itu sampai ke Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Di situ beliau jadi imam. Nang jadi makmumnya siapa? Para nabi-nabi, 124 ribu nabi, tambah jutaan, mungkin miliaran malaikat. Nang azannya haja Jibril, nang kamatnya Jibril, nang jadi makmumnya Nabi Adam, Nabi Ibrahim, seluruh rohani para nabi hadir di situ. Nang jadi imam siapa? Rasulullah. Sesudah selesai sembahyang, nang diimami Rasulullah, seluruh nabi-nabi memuji lawan baginda Nabi. Apakah Nabi itu tertahan di situ? Wah, aku ini sudah harat banar nah. Seluruh nabi-nabi di belakangku, seluruh nabi-nabi jadi makmumku. Amun inggih situ haja asik, tertahan di situ, belum sampai lagi. Kada alang-alang nih nang menghormati, nang memuliakan nabi-nabi. Jadi amun kaya kita nih dalam beribadat, handak ma'rifat lawan Tuhan, asik di pujian urang, asik di urang menghormati, cium tangan bulak-balik. Di situ asik, hati asik di situ, belum apa-apa lagi. Itu ujian aja. Apalagi hati bakambang, hati merasa mulia, hati merasa tinggi, hati merasa hebat dari urang. Itu sombong sudah. Bukan sifat urang yang disayangi Tuhan, itu sifat iblis. Ini ujian aja berataan. Urang senang lawan kita, urang memuliakan kita. Ini Rasulullah, seluruh nabi-nabi memuji sidin. Seluruh nabi-nabi jadi makmum di belakang sidin. Tapi sebenarnya Nabi itu belum sampai ke tujuan lagi. Itu hanyar Isra, belum Mi'raj. Nah, hanyar Nabi, tinggalakan Nabi itu. Rohani Nabi nang ada di Masjid Aqsa itu, tinggalakan sidin. Naik Nabi ke langit. Tinggalakan sidin lah. Naik langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, sampai Jibril nang menemani sidin mulai awal, nang dekat lawan sidin, mesti berpisah. Mun urang asik lawan kawan, kada kawa tapisah lawan kawan, Jar Jibril, ulun wahai Rasulullah kada kawa lagi mairingi pian. Karena inilah tempat ulun sudah. Di bawah arasy, di atas langit ketujuh itu kediaman Jibril. Amun Nabi, mun kaitu aku Jibril ai, kada purun aku misahi ikam. Ai sudah aku kada jadi bagana sini haja lagi. Tatahan pulang. Nah, ini gambaran jua. Ada tahapan-tahapan kan ketika seseorang tuh suluk berjalan menuju Allah. Kadang-kadang itu, ujar Imam Abul Hasan Syadzili, ada seseorang diuji Tuhan dengan malamatul asdiqa. Ujar Imam Abul Hasan Syadzili, ada ujian kena berupa malamatul asdiqa, celaan daripada urang-urang nang dulunya teman dekat, kawan parak. Bahkan itu asdiqa itu kan apa? Selalu membenarkan kita, mendukung kita mulai awal perjalanan kita, awal kita merintis menuju jalan Tuhan. Kadang-kadang orang-orang seperti itu diuji Tuhan lawan kita, mencela kita, menyalahkan kita. Itu ada itu. Ini nang dikatakan oleh Imam Abul Hasan Syadzili. Tahan kada kita? Kawa kada maliwatin itu kita? Ada tahapan-tahapan itu. Nah, Imam, ini Rasulullah dengan terpaksa harus berpisah dengan Jibril. Karena bukan Jibril tujuan. Akhirnya apa? Rasulullah meninggalkan Jibril. Sidin liwati arasy, sidin liwati Sidratil Muntaha sampai sidin berada di mustawa. Ketika Rasulullah di mustawa inilah sidin dapat anugerah makam tertinggi, yaitu sidin melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya Rasulullah. Hanya Rasulullah yang dapat anugerah agung. Allah bertajalli kepada baginda Nabi sehingga Nabi melihat Allah dengan dua mata kepala sidin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi Guru Sekumpul sidin diuji Tuhan macam-macam ujian. Tapi sidin kada manggaduhi, sidin kada mahirani, sidin kada tertahan di situ. Akhirnya apa? Alhamdulillah, sidin diberi Allah makam kedudukan yang begitu tinggi. Bahkan sidin ada isyarat daripada sidin, dan itu ada di YouTube. Bagi pian membuka, ada pengakuan, ujar sidin, wali-wali abdal bawahanku, wali-wali nujaba bawahanku, wali-wali ruqaba bawahanku, wali-wali autad bawahan saya, jar sidin. Apa artinya nitu? Kalau ucapan guru itu dari isyarat ucapan sidin, sidin telah mencapai makam qutbaniyah atau wali kutub. Ini ucapan guru saurang. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita alhamdulillah, kita diberi Allah anugerah, yaitu mahabbah, kecintaan bil auliya was salihin, dengan orang-orang wali dan orang-orang saleh. Kita berkumpul bahaul di sini dengan harapan dapat keberkahan daripada wali yang kita hauli. Dan yakin ja pian, orang nang hadir di majlis haul wali, orang nang membantu perayaan haul seorang wali akan dapat berkah, akan dapat kemuliaan daripada Allah melalui si wali tersebut. Guru Sekumpul pernah berkisah. Jar sidin, dahulu itu ada seseorang. Seseorang ini penjual kambing. Lalu ketika urang handak bahaul Guru Kasyful Anwar, Guru Kasyful Anwar ini pendiri Darussalam, baisi murid Guru Saman Bujang. Guru Saman Bujang itu merupakan pajulakan sekaligus guru daripada Abah Guru Sekumpul. Nah, jadi Guru Sekumpul punya paguruan, Guru Saman Bujang atau Guru Saman Mulia. Guru Saman Mulia murid daripada Guru Kasyful Anwar. Guru Kasyful Anwar ini pendiri, artinya nang memajuakan Pondok Pesantren Darussalam generasi ketiga sidin. Nah, jadi di tangan Guru Kasyful Anwar ini Darussalam berkembang pesat. Nah, jadi ketika Guru Kasyful Anwar meninggal, jadi handak dihauli oleh murid-murid sidin. Kemudian siapa, oleh murid datang kepada si penjual kambing nih. Si penjual kambing nukar kambing sagan bahaul Tuan Guru Kasyful Anwar. Yang mana ujar Guru Sekumpul, Guru Kasyful Anwar ini seorang wali yang setiap mata sidin itu memandang ke langit melihat Lauhil Mahfuz. Kasyaf sidin itu luar biasa. Dan urang-urang nang kasyaf, ujar Guru Sekumpul, bila ziarah ke kubur Guru Kasyful Anwar di Kampung Melayu, itu akan melihat setiap malam Jumat itu di kubah sidin itu membaca dalail khairat. Arti itu amaliah sidin, amaliah Guru Kasyful. Jadi setiap malam Jumat itu rohani sidin itu, orang-orang kasyaf akan melihat sidin membaca dalail khairat. Memang orang sudah meninggal itu kada dapat pahala lagi dari amal ibadahnya. Cuma karena ini keasyikan, karena kelezatan nang mereka rasakan waktu hidup, maka ketika meninggal pun mereka ingin tetap mengerjakan itu. Misalnya orang si wali ini waktu sembahyang katuju, waktu hidup katuju sembahyang, maka ketika inya sudah wafat, mereka diizinkan Allah untuk sembahyang, untuk merasakan kelezatan itu. Memang kada wajib lagi sembahyang. Tapi ketika mereka merasakan kelezatan dalam sembahyang, ketika wafat mereka tetap diizinkan sembahyang. Ada si wali nang katuju membaca salawat dalail. Ketika wafat, karena kesenangannya waktu hidup itu dalail, mereka diizinkan oleh Allah tetap membaca dalail khairat. Nah, jadi ini si wali. Jadi Guru Kasyful Anwar ini ketika wafat, oleh nang murid handak dihauli, nukar kambing ke anu seseorang penjual kambing nih. Jadi ujar si penjual kambing, kambingnya ulun juali, ulun membantui karena ini sagan bahaul wali, ulun membantui menyumbalihakan, ulun membantui manyiangiakan, ulun membantui memberesihiakan kambingnya nih. Jadi buhan pian tahu beresih aja. Nah, jadi ini ada keinginan daripada si penjual kambing. Memang kambingnya dijuali, tapi inya membantui, menyumbalihakan, kada perlu beupahan, memberesihiakan, kada perlu beupahan. Nah, ini membantui haul wali. Nah, kemudian sesudah itu, setahun sudah itu, si penjual kambing ini meninggal. Ini belum ketahuan lagi kemuliaan karamat. Betinggalan ada kakanak, anu, seorang putra, seorang anak si nang menjual kambing nih, si penjual kambing nih betinggalan anak. Anaknya nih liwar nakal. Nah, katuju mabuk-mabukan, katuju nang artinya maksiat lah. Si anak nih, anak daripada almarhum si penjual kambing nang cinta lawan wali tadi. Kemudian 7 tahun atau 8 tahun kurang lebih, ketika nang anak ini garing, garing, kada kawa lagi maksiat kalo tah, kada kawa maksiat lagi, inya digaringakan Tuhan. Ketika inya garing, handak meninggal, apa habar si nang anak ini kawa mengucap la ilaha illallah. Kawa mengucap la ilaha illallah. Maka orangnya banyak maksiat, banyak melakukan dosa. Tapi ketika handak mati, mulutnya itu ringan mengucap la ilaha illallah. Maka ujar Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Ay ma'as sabiqin. Orang nang akhir kalamnya la ilaha illallah masuk surga. Masuk surga. Masuk surga apa? Ma'as sabiqin, beserta orang terdahulu. Tanpa liwat, tanpa singgah di neraka. Sebab kamun singgah di neraka kadada bedanya orang nang Islam itu antara nang mengucap la ilaha illallah dan kada. Bila inya Islam, bila inya beriman, masuk surga berataan. Cuma nang maksiat itu singgah di neraka. Tapi ini secara khusus Nabi mengatakan orang nang akhir kalamnya la ilaha illallah surga. Ini Nabi sudah mengatakan itu. Lah, lalu orang tadi dikuburakan di samping kuburan abahnya. Nah, begitu lubang kubur ditabuk, tiba-tiba dinding kuburan abahnya nitu runtuh, sehingga kalihatanlah jenazah daripada almarhum nang abah nang sudah wafat 7 sampai 8 tahun tadi. Dan apa yang terjadi? Ternyata jangankan jenazahnya, bahkan kain kapannya haja kada hancur. Kain kapannya haja kada hancur. Sudah 8 tahun. Ayo. Lalu di sinilah ujar Guru Sekumpul, az-zair fi kanafil mazur. Urang nang ziarah itu pada naungan wali nang diziarahi. Urang nang hadir di majlis haul, membantu perayaan haul, ini sebenarnya kita sedang ziarah kepada wali nang kita hauli. Karena dalam kitab Tajul A'ras dikatakan, urang nang membaca manakib seorang wali sama dengan berziarah kepada si wali itu ketika dia masih hidup. Itu dalam kitab Tajul A'ras. Nah, jadi artinya apa? Nih, karena kecintaannya kepada si wali, si orang tuanya tadi dapat kemuliaan karamat, jenazahnya kada hancur dikubur. Bahkan karamat itu menurun, kemuliaannya, keberkahannya menurun kepada keturunannya. Sampai anaknya haja nang maksiat dengan kuitannya cinta kepada wali. Ketika si anak ni maksiat, akhirnya menjelang mati ditarik oleh Tuhan. Ampihinya maksiat, digaringakan Tuhan. Kada kawa lagi maksiat si anak teh, digaringakan Tuhan. Siapa nang mahandakinya garing? Allah lah. Nah, ketika handak mati, la ilaha illallah. Kan sebab cinta dengan wali. Cinta lawan wali sampai berkahnya turun ke anak keturunan. Jadi pian beruntung, ibu-ibu nang baharaguannya mulai sumalam, nang lalakiannya jua menyiapakan acara ini, untung. Mudah-mudahan kita nang hadir barataan ini dapat syafaatnya Rasulullah, dapat syafaatnya para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kiranya sampai di sini nang bisa ulun sampaiakan, salah hilap minta maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.